Nomati constituency angkang Donghap Pathua Klamalong Donghap Football Club lapen Karbi Film Society ang bong Arnisia Parman Jirpo mate friendly football match Pathupon. Bangso friendly football match ki Pathupon along Aluhi Sarpo Man pen Karbi Anglong Chairman's Council EM Riti Singh hi kachetong don along Tourism Board Chairman Dharam Singh Kro, VDC Chairman Britain Mahila, Karbi Anglong Nongnam kachetang klongan parta National Award ki Longabangphu Dhaniram Tisotum Chitongdun. Bangso hut ke pathu ke pangching ponja phanpura kachitongdun Aluhi Sarpo EM Retacing Hilapen Dhaniram Tisotum hinpensi ingpu ponlu. Kiching siang ding mati first half ke pathu hut hin aterangatum kachedai koya jok goal chipion edetlo. Putho rangkung mati second half hodabang ke Karbi Film Society atum kachiting kruba jok Donghap FC atuma phan goal pumni thaponlu. Bangso ke pathua por kijut anta Donghap FC atung ball ipumta ke thabdunun edera jok ball pumni pen Karbi Film Society atung chepahai ponlu. Labangso Donghap ahawar long sidami mesen lam kanarjana phan sidami isi mesen lapen ke pathu hin ke paching thur ponje phan pura bangso Donghap arat akar I pondo la sorting pensi pini football pathu ponlo lapen jongsi Karbi Alam Arjan Amohor kinebji do lepute dim klong ke chakji aphan chuning rilo lapen Karbi Film Society atum setami lapusona dim along kewang thegapot Karbi Anglong Autonomous Council EM Retacing hi pen kachuru pajirpon Bini datong hap ahawar lapen film Karbi Anglong Film Society dong hap ahawar arjiding klui pen ani ke hang film society itu alang itu la football ke pathu anada bang Karbi Anglong ko sonsi atau kono pacethangi aphan alang itu claim asila son thak si social media long Karbi Film Society ki claim ke dam kimni la so ke thek long pen dang dong hap ahawar atum sitamelo nili phana ke tuning riating pen nili sitamelo Karbi Film Society atum pen chingwai chingsai si pini dak dong hap ahawar sitamelo dak football arnisi ela ke pathu dak dong haba hawar la pen Karbi Anglong Film Society atum pen dak donangji pula so teng pen pini alang li tum kewang se alang li tum phanta ninga klong pen alang li tum phan no mati homosti te nili dak MEC hoi alang li tum phan nili kurwang thu pajiriklo alang li tum dak kewang poda se dak rong rat atum sitamelo isi film Karbi Anglong Film Society atum phan kichining ri mojong si Karbi film isi ini dak si shooting nei do pulote dak dong haba hawar anutina courting gir tum sitamelo adima klong pen kichagi phan lu si kenang sot duk pulote alang li tum phan long kicherap kichiturun ji phan alang li tum ding ha tase dong haba hawar along no nili tum bang det pen ason claim pe paching thur hawar sameni tum claim pon lo Bangso football ke pathu judde rapi monde sorong par ahin pen Donghap araraphan jumesen alun parjupon ringti News report Karbi Anglong Live